Andres Heppik. Härra linnapea, eelarves on niisugune rida nagu juhtimistugi. Mis see on? Te mõtlete juhtimistuge, mis on käsitletav koolides, eks ole? Ma palun, et Mihhail, sina vastaksid sellele. Kuna siin mõnedel volikogu liikmetel on raskus ja asjast aru saamisega, noh, mis sa teed? Kui küsimus on minu valdkonnas, siis juttu on tugiteenustest, et kahjuks praegu on tekinud selline olukord, et riigi hariduse rahastamissüsteem ei anna võimalus kasutada vahendeid tugiteenuste osutamiseks koolides. Aga tugiteenused on väga vaja koolides, et seda saab aru iga koolijuht, iga õpetaja, iga lapsevanem, seda kahjuks ei saa aru riigivalitsuse tasemel ükski minister. Aga just sellepärast on ka eraldatud järgmise aasta eelarves 600 000 eurot tugiteenuste osutamiseks just koolides. Aitäh! Tarmo Kruusimäe. Tänan, hea volikogu esimees, hea ettekandja. Mida tähendab juhtimistugi linnakantselei eelarve rea peal? Ja väike vihje, Kõlvarti käest ei ole vaja küsida, Kõlvart on hoopis teise vastutusalal. Aitäh! Aitäh, ma tahaks öelda seda härra Kruusimägi, et nagu siin Juske just ees nõudis, et on vaja teilt mingeid täiendavaid luuletusi või vanasõnu. Nii, mina ei suutnud midagi käigult välja mõelda, aga võib-olla Juske siis pakub teile pärast midagi temaga aru.